Hain! Hain! Koca baş gibi belanızı bulacaksınız hepiniz! Hainler! Hainler! Bak kimi getirdim. Dumrul. Obadan kaçabildiğine göre maharetlerini bizden saklamışsın Hamza. Noyan'ın askerleri için neler yapabileceğini bilmez gibi konuşursun Tangut. Maharet benim değil, Noyan'ındır. Bağlayın şunları. Hainler! Şeytan! İblis! Turali Alp. Bence senin artık er olma vaktin geldi, biliyor musun? Nasıl yani? Madem er olacağız, başımın gözümün üstüne ustam. Aferin sana. Aferin. Halime Sultan. Hayırdır? Ertuğrul Bey'im gitti. İçim sıkılır Deli Demir. Sen beyimden yana endişelenme Halime Sultan. Allah'ın izniyle geri döner. İnşallah. Tural'ım ne bu surat böyle? Mesele büyük Halime Sultan. Ne meselesi bu? Ayıp söyleyemem. Halime Sultan, sen kendi işine bak. Bizim çok mühim işlerimiz var yapacak. İyi, kolay gelsin. Selcan. Oo, Gökçe Hatun. Ablan aklına gelir miydi de çadırına geldin? Sen ne zamandan beri ablama sahip çıkar oldun? Ne işin var ablamın otağında? Selcan Hatun'la işimiz vardı. Hiçbir yerde bulamayınca... Bilmez misin? Ablamın sağ solu belli olmaz. Kim bilir neyin peşindedir yine. O senin ablan Gökçe. Sana en ihtiyacı olduğu vakit ona sırtını dönme. Sevenlerinin yanında olmasına ihtiyacı vardır. Benim ona ihtiyacım olduğu vakitler o neredeydi? Ha? Bilir misin sen bunu? Bey karısı olup otağa oturma sevdasıyla beni, kendini, sevdikleri nasıl ezip geçtiğini bilir misin Halime?